Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, asina protokolu ho Edukasaun Portugal kona-ba kooperasaun bilaterál projetu Eskola Kafé. Atividade asina protokolu ne'e hala'o iha salaun Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, Vila Verde, Dili, tersa-feira, loron 14 fulan Marsu tinan ne'e. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu Armindo Maia hateten, Eskola Kafé ne'e hahú dezde tinan 2014, maibé asina protokolu foin realiza ohin loron, hodi renova kontratu, konsolida, reforsa no mós loke dalan hodi espande. Tuir Armindo Maia, munisípiu hotu-hotu iha Eskola Kafé, inklui munisípiu espesiál de Ataúro, hanesan munisípiu foun. Ministériu Edukasaun, MEJD Timor-Leste, ho Ministériu Edukasaun Portugal, kona-ba kooperasaun bilaterál iha projetu Kafé, Eskola Kafé. Hatene katak Eskola Kafé ne'e mai dezde tempu naruk ona, se la sala, mai hahú dezde 2014 ka 2015. Maibé asinatura protokolu ohin ne'e, ita, para além de ita renova kontratu, ita mós konsolida, reforsa i nune'e mós loke dalan atu espande. Obviamente, munisípiu hotu-hotu tenke iha Eskola Kafé, inklui agora mós munisípiu espesiál de Ataúro, ne'ebé ke munisípiu foun. I protokolu ida ohin ne'e mós loke dalan atu Eskola Kafé bele espande ba postu administrativu sira seluk. Ita hanoin agora, primeira faze ne'e, para além de Ataúro, ba mós Metinaro, ba iha prokura, iha demanda ne'ebé ke boot, ida-ne'e mak primeira faze, i depois gradualmente ita sei espande ba postu administrativu. Tanba ne'e Armindo Maia informa, ho asina protokolu ohin ne'e, loke dalan mós hodi Eskola Kafé bele espande ba postu administrativu sira seluk. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.